Nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno haino hai lamsogo, ang Chenya Tiprasa nokni bwskango. Ang tini phaijak haino hai ani bwskango takhuk okra achukjak Da Subhas. Bo bai ang tini koklam salainai. Koklam khai je o lai thangnai salrogo norok jotono saimano je Astabalo Janajati Suraksha Monch ni bumung naharwi chini Tiprasarok Khristan rokno oroi poroi khaina naimani. Khristan rok hwnkhe phatani dhormo hwnwi samano twi o koklamno twi kisa salainai. Ao dada nono puilano lamsogo. Hwnkhe abono nwng mane bobo hai khe nuk chwng o lai thangnai rogo je chini Tiprasa lukurok, chini Tiprasarok se borok, phiyaba borok oro Janajati Suraksha Monch ni bumungwi Khristan rokno chajak wngwi kok tisaka. Directly already bo jotono nukha, viral bo wngjak. Abono twi nwng tamo sanai? Lukurokno tamo sanai? Abo to chwng khoroknwino salainai. Nwngbo ma sanai, jehetu nwng swngkha ba angbo sanai, angbo nono swngkha nwngbo ma sanai. Ang khai abo nono swngna muchungkha bo se. Jonojati hwnmani abo khe chini kok bai da? Tiprasa kok bai da? Oh, abo to Tiprasa kok ya. Abo saboni kok abo? Jono himanto ani je swtwi hwnkhe to abo wanjini wansarokni kok se je Brahman rok, borok khoroksa khoroksano sinina bagwi, bujokna bagwi se o jonojati, jono hwnwi bumung naharmani. Abo to chini kok, Tiprasa kok ya. Chini kok ya. Hwnkhe borok to naidi, Jonojati Suraksha Monch, buini kok bai se naharwi tongkho. Ani kok ya bo. Tiprasa kok bai ya bo. Hwnkhe borok jeta sao Tiprasano suraksa khainai hwnwi, mane jonojati, o hani bwsa hinwi sao. Actually hani bwsa hwnma to Kokborok ba hani bwsa. Jonojati hwnmani to nwng sakha je Brahmon ni kok sabo. Hwnkhe abo no chengnai sabo. Hwnkhe Karti Orang, Jharkhand. Oro jonojati wngwi manjaknai. Bo a kokthaino o andolono songchai kwlang thangnai. Karti Orang bo se khlai lango. Phiya Karti Orang bai Tiprasa tamo lenden tong? Borokni borok khlai tongo. Tiprasarok aboro sujok naharwi chwngbo jonojati hinwi na. Mane bui bai naidi. Chwng mung pharjakmani thakya, thakplaiya. Tei bwswk jora pharjakna tongkho. Dada, ang twi mono nono swngani mani. Chini main je yaphang hoiteno je India bai majar wngwi chwng je o India o happaikha. Mane chini bubagra thwiya khwnwi. Chwng main deramung hwnkha kai da nwng sana nai tongmani mono, mane chwng je bui bai bumung pharjakmani orono chwng derao ta, mane aboni meaning tamo? A meaning no saimaya wngwi no chwng mohai khe chwng bai chwng rilai tongo ta. Botwi khe naidi ang kok nono sanani kok ya, mane ang kisa muitu mankha nwng swngkha ba. Muitu mankha ba. Naidi jonojati hinai rok o dabo oi projono simi ya. Aboni swkang rok to aswk bosor naidi bwswk 70 bosor laikha je India bai chwng majar wngmani hapmani. Aboni swkang chini bumung tam rijakha pahari rok, giribasi rok, ha? Bhumiputro hinwi kwbangma rijakha. Chini kok to kaiphang kwrwi. Gami bisingo eko CPIM rok phaijak borok 35-40 bosor rok chamani bisingo tribal upojati sramkha. Ha? Hwnkhe dabkhai BJP phaiya khwnwi jonojati sramkha. Hwnkhe abo sana thang kai. Thakpalailiya abo. Abo borok se khaiya kotana. Abo borok ni bumung boya. Hwnkhe borok se khaiya ko hwnkhe borok aboni meaning saima kha hwnkhe. Borok o Astabalo phaiya khwnwi, mane chwng bai chwngno mohai sagla kha mota. Mane sakno bo siniya, buini bo siniya. Abo borok se khaiya ko. Mane sakno bo siniya, buini bo siniya. Right. Ini o sanai rok se. Hwnkhe nwng khai bui bai, ei, kaham bo yasak sidi, hamya yasak sidi. Abo nini no, nono ri kha do, abo yasak lai tongkha. Gai, o busung yaphar kha ta, obo soino. Tei kaisa mane yaphar kha ta, abo kaham da hamya semya. Abo bo ani no. Jotono ani phiya nai nai khe abo joto se hamya. Hwnkhe tabuk ani kok, ani no ang se thik khlainai, hai da? Ani nukhung no ang se thik khlainai. Tangwi bui bai nwng naijaknai ba? Nwng tangwi bui bai nwng sajaknai ba? Nwng tangwi bui bai swkakjaknai ba? Ani nukhungo oroi poroi bui de khaja khalai khlaiya nwng sina nangmani. Phiya abo siya wngmani bagwi no nwng bui bai yapharjagwi samung tangwi tongo, hai diba? Ani bagwi Tiprasarokni tongmung hwnkhe butua tongmung se. Wak hai. Wak ekdom yogwi thangkhe ula khe ula, ula khe lerknai. Ula khe lengai prak phui tongnai. Borok jephuru nangphuru simi se ula ula wnglai. Ani bagwi no Jonojati Suraksha Monch dopha tamo borok saida man bai ang saimaya. Aro nukmani sikito swrwngjak rwng kwrwng rok kwbangma no tongo. Hai phano borok khai tamni sa nijini culture no narwkya, nijini dhormo no khlaiya, Christian wngkhaino, mane, Tiprasa ya hinwi sao. Borok sai tongo ta. Ai sao. Phiya dhormo bai. Phiya a dhormo to wanjwi kok bai se. Phiya ani kok bai tamo nok wngnai. Hai diba? Phiya buini kok mang se chwng swngnai tongkho. Ta romdi ani mung tabuk se Subhas. Abo ani kok ya. Borok sabo Tiprasa ni culture narwkya hwnkhe bini mung tabuk romdi Purna Chandra Debbarma. Abo to wanjwi kok se. Boni se bini sakno bo tiyar khaimaya kho. Boni, bini bo sak baithang se sakno sinimung rimaya kho. Boni dophani kok bai se bumung sajagwi tongkho. Bini, mane, chini kamini bumung, tabuk romdi chwng mas rok gonimani, din rok, bara sal rok gonimani, roibar, sombar, abo jotono bini, chini kok bai chwng saisi malaiya. Mane kathol, kathol no, chini thaisuk no kathol hin tongkha ta. He, thaisuk no. Thaisuk no am hin tongkha ta, abo hai ta. Hingkha ani kok bai ang sayo se buini kok bai chwng swrwnglai tonglai hwnkhe khlai tongo hwnkhe. Bar gonimani wngthung, sombar, roibar, roibar, sombar, mongolbar. Abo to buini Bangla kok se. Ani mung bo to Bangla kok bai se. Hingkhe ani kok bai ang wngna nangmani. Hingkhe ani chini no se chwng bo je sanai bo niji se, bo sak baithang se, thiti khe narwgwi maya. Nwng buino tangwi. Ani bagwi chwng elem bo naikhe nukle na. Nwng sakni mokolni nokhai nwng nukya. Buini mokolni bipin khe nwng nugo. Nini mokol hamma khe nwng nukya. Nini sakni swkang nwng ekhe khibir di. Do hwnkhe dada, tising samani puila o je dhormo mane Christian rok hwnkhe phatani dhormo. Hai diba? Borok je hinmani chajak mani. Already direct kheno borok saka hwnkhe a dhormo hinmani abo tamo chini kok bai do tamo kwlai abono kisa. Actually Kokborok bai ang agiro kisa ma porikha abo Bisramganj Don Bosco school nang twi hinmani. Borok khoroksa abo swinai pok thangkha. Dhormo hinmani abo sak mane kwthar, kwthar tongmung hwnwi sao do. Kwthar sap sutar khai tongmani hwnwi sao. Phiya abo bwswk joktwi perfect ang saimaya. Abo bwswk twi kubui ang saimaya. Tang khai chini kok bai aphai khe swio. Kwthar mane sap sutar khai tongmani hwnwi sao. Tei English bai khe to religion hai di mana. Actually Christian to religion o khopjakya. Bo o hano swnamnaisa malik hwnkhe sabo Ishwar. Hai khe bo chwng khe chini kok bai chwng saka Kaitor. Bo se o nophangsa. Hai diba? O hayung no bebak no taknai borok no swnamnai kaisa. Tiprasa ni hinwi nai kaisa Ishwar kwrwi, wansa ni hinwi kwrwi, mugilisa ni hinwi kwrwi, thuruksa ni hinwi kwrwi. Ishwar kaisa no. Mane bupha, nini bupha bo khoroksa, ani bupha bo khoroksa. Hai diba? Hingke tabuk nini babu ni babu, babu ni babu, babu, mane khe jodi no a ukuluk usui thang hingkai, paithak khe khoroksa tongnai bwle hai diba? A khoroksa abono Ishwar, abono. Hingke a Ishwar bebak no hayung no tago. Bo se malik. Aro borok rok se nini ani hinwi hinlai. Naiya sana thanglai khe ta, hai diba? Ani bagwi chwng bidesi dhormo hinwi salai tongmani. Christian khe abo Tiprasa ya hinwi samani. Borokno jodi sana thang khe, actually Christian rok hwnkhe Jisu Khristo no mane taknaisa no bo khulumo. O ha no swnamnai, o hayung no swnamnai, borok no swnamnai taknaisa no se kubui hwnwi nai bono khulumo. Bo se kubui, bo se yaphang, bo se busuk hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi oro o hai nukjaknai tei nukjakya Ishwar ba Kaitor samo. Bini tola mangse bebak no. Hwnkhe chwng bono se khulumna nangnai, a Ishwar no. Hai diba? Hwnkhe Ishwar sabo hwnkhe chwng Jisu Khristo ni bising se chwng mano. Chwng to abo bo bai kwrwngna bagwi simi se. Oro kono dhormo ni kok phaiya. Phiya tabuk je riti niti bai o dhormo ni kok pherwi thango. Phiya dhormo ni kok kaisa tongo. Bini riti niti culture tongnai do. Bini riti niti tongnai. Dhormo hwnmani jaga hwnkhe aboro nanglaijak se do. Nanglaijak se. Riti niti culture bai nangjak se abo. Phiya chwng Christian rok hwnkhe Bible ba biblical culture se nangnai. Bible ni culture. Mane Ishwar bo chwng bahai khe tongwi chwng kharjagwi man abo se. Mane je borok rok mane kaham khe tongo, ba hoito khorsa borok mwsai ano nwng charikha, si ano lama phunukha. Phiya aro jat, aro thangkhe je jat kwmai thangkha no Ishwar, Ishwar ko naidi borok se, no, borok se kotor chikon basilaio. Ishwar ni mokolo joto soman. Nwng Tiprasa dang tongkha, wansa dang tongkha, nwng mugilisa dang tongkha, bo abo bini thani kunu jat man kwrwi. Phiya nwng jeta jat swnamnai khe borok rok nwng abo hai khe nwng hai hai hinwi borok mano se swnamlai. Phiya bongso, bosong bahai khe phaikha, abo chwng sina nangnai. Bosong jeta bahai khe phaimani di. Naina thangkhai chwng chini mukjak hayungo Mongolian jat. Abo tongo hai dino, Caucasian, tei kainwi tamo tamo? Negro tei Aryan. Aryan. Tabo Aryan khe tabo wansi ba thursa, boni muksa. Abo bakjagwi tongo, hai diba? Hingkhe aro jat borok mwnwi sina pat khai bwle, hai diba? Abo borok mwnwi sina pat khai. Tomung, chamung, culture no twiwi abo anthropologist rok Borokno abono bumung rimani ta, rimani ta. Hingke tini he oro Christian ba convert wng thangkhe no borok Tiprasa ya hinwi sao. Tar mane abo buini chukli bai swkakmani. Kagwi thangkha hinkhe nwng swkak rwkha, swkak rwkha ta tangma tongsa. Aboni bagwi to chwng na kwrwi. Dara nwng, nini kokno satwi ya nwng teisa majwi thangdi. Da India to democracy. Hai diba, democracy wngwi se India o, oi, janjani rajyo, janjani ichha wngwi se India democracy wngo. O, jeta India constitution no chwng khuk thari naikha hwnkhe chwng nugo ta. Hwnkhe o jaga to dhormo tam khaina khaya, abo to dabo byaktigoto ichha se. Hwnkhe tini already borok to already direct mana khlai tongo ta. Tabo ki, nwng bobo hai wngjak da, walainani kok hai wngjak ya da bo? Ang nono abono sajing ang saka, abo buini chukli bai se khainai. Kaham jephuru Ishwar samung tangwi tongphuru bini borokno hamjagwi khairogwi, khe soitan bo bini yak bai khe seplai tubui mano. Ani bagwi chwng naina thang khe oro India to bini democracy ba bini jeta bini law tongo. Abono chwng follow khaio hwnphano bukhuk bai simi se. Hai da, bukhuk bai simi se. Phiya samungo hwnkhe khlai lai. Dara hwnkhe teisa, tabuk naidi joto dhormo no tongwi mano hwnwi India o. Abo khai sramjak law tongo. Abo hai kheno sramjak. Tising jak kiphil thanai da tisa, ei je dhormo himani, mwtai himani ta, jeta Kaitor hin samani tisingo, jan jani. Hingke oro nini ani tabuk romdi Kaitor to do nwng saka khoroksa no, bo hoito swngcharno samnai. Phiya ba aboni bisingo nukjago chwng, hayung saka o kwbangma dopharok tini eri, je culture rokni tomung chamung niti rokni bisingtwi nukjakha, jani jani ekta alada alada wng tongma je culture rok ta. Hingke oboni bisingo chwng nukjakha jemon chini je mwtai hwnwi phaimani o kokthai. Hingke tabuk o God je Kaitor bai je mwtai himani nwng phero, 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 phero. Tamo phelaimani? Actually chini borok ba sanai, Ishono mwtai rok hwnwi khlai do. Actually mwtai himani tangma sana thangai kok uhu bisingo hapdi mw mane mang. Tai taknai, mang taknai, mane mwtai hino. Ang khub kaham khe uansugwi naini, mane mw mane mang, tai mane taknai, mang taknai. Hingke tabuk baksa abono bwswk buji ang saimanya, bahai khe saimano. Nuknai tei nukya no swnamnai Kaitor se, ba Ishwar se. O hayungo nuknai tei nukya no mwtai no swnamnai bo bono. Hingke ang sanna mikha bo se. Dhormo poriborton wng thangkha khe Tiprasa ya, ang teisa repeat khe thana muchung aro Tiprasa ya hinwi samani. Actually dhormo swlaiya le, tongmung se swlaio chini. Dhormo tamo ba uansuk bai dhormo hwnkha, abono kaham khe dictionary nai naikhe hinkhe, mane ostitto Ishwarer biswas se hinwi sao. Bwkha poriborton khaimani wngkha khaimani. Ostitto hinwi sao. Ishware biswas hinwi sao. Dhormoni kok. Mane jemon khatijak hai diba na? Khatijak abo. Khati hui Kaitorno poito chamani sabo. Khati tongmani abo Ishwarno chwng. Oh, dada, do, hwnkhe tei kiphil thanai, mane, je mwtai atai hin samani je ang a kokno kiya ma sanai, nono. Je chini Tiprasano chwng nugo, chini to wathop rok tei tam hwnai para bo mano tam chwng Lampra wathop. Lampra wathop rok tei tonsong para bera riwi wngkha. Ker. Khum ker, khum kaima rok, wngkha kaima rok. Ker. Hingke chini tei nongdok mwtai rok kwbangma tongo chini. Abo hai rok chini mwtai rok chwng nugo ta, wathop rok kwbangma rok, Lampra rok. Hingke ang o khipi o Durga Puja phuru rogo news thumna, koktwma thumna bagwi bo ang koyekta jaga puja rogo kaisa kainwi jaga ma thangkha. Thang tani je Brahmon naharwi mwtai khaima rok, chini borok rok Durga Puja phuru osa mwtai o. Hingke ang ma swngkha, swbo swngkha. Tiprasa rokno norok Hindu de swngwi nai. Ke Hindu ni so, Hindu ni saka ang kai Tiprasa rokni mwtai no wansa rok khe tangwi khlai ya. A kokno swngkha ta. Hingke dabo nwng nuri nuk da phonto. Je chwng chini borok rok Hindu hin tongma rok. Hingke je wansa rok, je wansa rok bo Hindu hwnwi, wansa rok to Hindu hwnwi gosuo. Hai phano chini Tiprasa rok bo eko mo hai kheno thanai o lai thanai rok Hindu hwnwi gosuwi. Bai kwbangma chwng bai chwngno rwlai tongo nukgo. Phiya chini mwtai rokno, da chini niti, abo rokno naina thaka hwnkhe, chini a riti riti mwtai rokno tei wansa dopha, oino dopha rok, wansa dopha rok khlaimano nukha, kha khai. Ang le nukya kho tabuk jora. Nung. Ang tangwi swngkha hwnkhe o kok no ma phainai nai di. Ang tising Kaitorni kok saliya, tabuk mwtaini kok se sasinai, hai diba? O mwtai bo nugwi tong bwla alada alada. Naidi, borok se somaj no twiyo. Nwng amtwi jat, nwng amtwi jat, nwng twi ma khlainai. Tiprasa rokno hwnkhe tamo khaikha, 13 din bisingo. Nwng nini pha thwikha kai nukhungni buma bupha thwikha kai bwkhano ma siljaknai. Ha, abono hwno, gota 13 din bisingo nwng masa ma khlainai. Ha. Hwnkhe abo nwng khlaina thangkhe tamo sinai bo nini jaga, rang kwrwi hinkhe jaga tongkhe jaga pho ma phalsinai, musuk tongkhe musuk ma phalsinai, hwnkhe kosok khable. Hwnkhe nono ekdom poja hilik ri rikha ro. Hwnkhe abo to Tiprasani culture ya. Abo to Brahmon se khlaio. Nwng sai samani bo osa iko mwtai bai tabuk ojai watap khlaimani bai Brahmon khaimani abo to phero. Chini ojai tongo. Chini bo chwng agini simi nugo, chini niti rogo chwng naina thang khe chini mwtai rokni kok sana thang khe chini ojai rok tongo. Tongo, ojai rok. Abono mwsai man khe tabuk wansa rokni twi bo bongni Brahmon. Bongni khe Brahmon khaio. Hwnkhe abo to ek ya ble da bo bai khe ek khaino ang abo hai Tiprasa rokno swngna muchungo ta mane swng mane, tamni borok siya de, a kok phaio ta, swngmung phaio ta. Naidi, chini already tongo, hai diba, chini ojai tongo, bongni bo Brahmon tongo. Khe bai khe nwng ek, abo ek khai de nuk nwng. Ek khai nuk tongkha hwnkhe chini mwtai no khe borok tang khaiya. Chini mwtai rok no wansa rok no khai mano khe nukya. Actually, kintu chini borok rok hwnkha hwnkhe bongni mwtai no khai tongo. Ei je tising thepni kok borok no, bumung phari rimani. Chwng khai swrwngna kwlai do. Jeta buinino chwng jotono Tiprasa rokno rwngwi rwphaikha, Tiprasa rok jotono abono hino chini no hwnwi gosina hakha. Nang naidi Agartala. Jotono raja twi himani. Bini rajbari guriwi tabuk jeta murti achugwi tongwi. Abo buini hani mangsa twi phaio. Tini A.D. Nagar missionary, Christian missionary, Mariam Nagar Christian Catholic, abo to raja no tuo. Tongmungno borok jodi no saka hinkhe, ani culture no narwkna bagwi nwng jodi no raja se khlaio twi hinkhe, tangwi norok khlaiya. Are Christian no bo to raja twi phaikha bo. Nwng tangwi Christian yang sa. Kono kok sana thangkhe. Bongno bo sai mano, norok khe tang Christian hai. Hinkhe tabuk Brahmon rok bai, tabuk chini Tiprasa rokni jeta khlaimani bai phero. Hai phano abo kon bagwi borok bo wngwi thangkha bwle Tiprasa rok bo. Ang sai saka je mix wngwi thangkha. Bangla mas goni mani wngtho, sombar, roibar, sombar abo to buini kok bai. Jotono wngwi thangkha. Chwngno mix khai rikha. Chini bisingo abono dairi rikha. Chini bisingo abo bebak no dai chwng kobol jagwi thangkha. Kok naidi chwng kok sama phone se chini kok kwmai tongo. Mix wngwi tongo. Mix wngya da ba chini kok kwmai thangwi tongkha. Hwnkhe bono naraksa, ani culture naraknai samani, chini riti nino naraknai himani, chwng wanjwi kok, Bangla kok no chwng narwgwi tongkho. Buljagwi tongo chini bisingo. Hwnkhe bahai khe narwgo hinwi hwnjaknai. Narwk thangkhe srai srai nwng kok sana nangnai, ani kok. Tiprasani. Nwng tising sanai man dada, abono kisa ang muitu khainai je wansarokni bisingo je tabuk tamni Brahmon, Khotriyo, abo wansani bising, abo khe wansani bisingo Sudro de no, boro charta se part part tongmani. Boro abo hai khe bong bisingo chwng nugo je, chikon kusu tongmani. Phiya ba chini bisingo nwng nuro nuk abo hai Christian no le abo chikon kotor amtwi kwrwi. Christian kok ang saliya tabuk, kintu chini Tiprasa rokni culture ni bisingo chini niti niti no nainai khe chikon kusu no nuk no. Dabo jora twi. Tiprasa ni bisingo chikon mane kotor kusu jat, kotor jat no nuk no. Tiprasa ni bisingo abo kwrwi, tamo khe Tiprasa ni bisingo kami phang. Mane abono no hwnkhe Chaudhary hinta. Jemon Khasi rok hwnkhe Gangbura hwno. Hai diba? Aro Khasi rok to Gangbura ni bisingtwi kok khwnanai, nwng aro kisa phano wngthung. Gangbura ni kok bai se samung cholio. Wngthung. Hwnkhe tabuk chini oro hwnkhe tamo khwnai di. Buini riti niti bai jotono buljagwi thangkha. Riti, actually, riti niti torjak belai abo tamni sanai. Dongkhai dara chini bisingo te o khibi Astabol o je ST certificate bad khaina bagwi Janajati Suraksha Monch rok ni bai baksa nukjak kha teibo organization Khatri Somaj hinwi chini Tiprasa rok je Khatri Somaj hinwi bumung nahar tongmani. Actually, mono twi nwng bwtwi rok sana muchung. Aboni bagwi abo khe India ni, abo ki, abo India ni culture to. Khatri Somaj, aro tongo Brahmon, Khatriyo, tai Vaishno, tai Sudro. O charta. Abo khe India ni bongni dhormoni riti niti swnamjak abo. Phiya chwng Tiprasa rok bo abono accept khlaina hakha. Raja rok abo khlai rw hwnwi bo bo twi khe abono abo bo soi hinwi narwkjak kha. O ang sai sakha abo bo rwdi, abo bo soi. Hingke dada ang nini kokno ulta no muchungo dada, abo khe sakha hingke khwnadi, Khatri rokni, Khatri Somaj jeta khai tongmani. Khatri rokni, Khatri da hingke bo? Khatri. Boroni, Khatri Somaj. Boroni hingke Brahmon tongo. Bongni muni bo tongo. Tiprasa le Brahmon rok twi kha khlai ba. Hingke chwng bai khe Khatri Somaj wngkha ba. Ao. Kok abo se. Kok abo no. Hingke do abo simi ya. Chini muni rok to tong ba. Ao, ang te majong nai. Jodi borok jodi Khatriyo, jodi Brahmon ni phasing twi nahana thangkha hingkai, Brahmon hingkai puila, kokta hingkai abono ulo no tamo Khatriyo. Mane second class. Jodi aswk borok second class, second level o se tongo hwnkha hwnkhe. Tini o jaga nai nai di, o thanai Astabol ni je borok luku kuthum panda khaimani je Janajati Surakha Monch rok. Chini Tiprasa no se a je Janajati Surakha Monch wngwi je wngkok tongnai somaj, Khotriyo somaj wng tongnai rok. Borok se second class o bahai khe tonijak kha, nai nai di, abo sana thangkha hwnkhe, borok no sana thangkha hwnkhe borok to borok se khaya ko hwnwi sramjagwi tongo oro. Sana thangkha hwnkhe ta, jeta meaning bujina thangkha hwnkhe, mane satai kwlaio ta abo hai. Hwnkhe borok judi second class ni judi wngwi tongkha aswk borok wngwi tongkha hwnkhe, bokno bahai aswk ha kwrwi, somaj kwrwi, ha kwrwi, nukhung kwrwi, kok kwrwi se sram tonsu. Mane jeta meaning bo ta abo hai ta. Actually, Tiprasa, abo hai no. He, ang abo sanai do. Chwng North East ni bisingo tabukni o jorao agi to India to bai Tripura to alada, hai di bana, Tripura to kaisa country se. A jorao Tiprasa rok chana chabai nung nai belai kheno kuchukni dopha o tongo. Tini Naga wngthung, Mizo wngthung, a jorao borok bahan chanai hinjago. Tini borok bo jaga tong, a jorao. A jorao borok bo jaga borok tong, chwng a jorao bo jaga tongmani. Tabuk chwng bo jaga tong wngkha, tei borok sogwino. Borok khe tabuk bo jaga wngkha, bo jaga kasai thangno. Naidi, chwng bai bwswk hor salangwi thangkha. Borok a jorao, naikhe naidi, a jorao borok Naga rok, Mizo rok, Sikam rok. Chini raja tongphuru. Chwng belai kheno kuchuk dopha wng tongmani. Phiya chwng nai nai khe chwng ekdom bising purwi ekdom chapjak dopha wngwi thangkha. Ekdom kwmanani digi thangwi tongo. Phiya Bible naikhe hwnkhe dopha kwmama tongo. Phiya ba abo tamni bagwi hwnkhe Kaitorno kiriyani bagwi se wngo, Kaitorno siniyani bagwi se wngo. Khwnadi tai kaisa kok Bible o sao abtwi hai. Abo ang kisa ma twlangnai. Tini jeta ani somaj riti niti buini Christian wngkhaino buini dopha, mane buini dopha bai twi duljagwi nai a kok sai tongo. Borok convert wngkha hwnkhe ba Christian wngwi thangkhe borok Tiprasa ya hwnwi. Bwswk laisima singcha sakno, sakno se siniya khe bo bai khe buini sini ba. Ani bagwi tini Naga Christian thangkha, bo Naga ya dang tongba. Tei bo se bono unity wng phaio. Naga no nwng thangwi boni unity belai kwrak. Kok thaisa, Mizo phung to bono unity kaham. Khe chwng hinkhe thani nwng jesa thumjak khaiya di. Chwng kaisa no bakhlai bakhlai thango, bakhlai bakhlai. Tamoni bagwi ba Isorni sraimung nangjak. Aboni bagwi no Bible o sao. Naiya di, wani sapima o. Norokni bwsla tei bwsajwk song, mane Kaitorni kok khnaya hinkhe, je dopha, je ha, je bosong, Kaitorni kok dagimano khnaya hinkhe, a dophano ang bising puribo khlainai, a dophano ang buini dopha bo mechenai, tei a dophano buini dopha bo, a dophani bwrwino buini dopha bo kainai. Mane a swraimung. Tamoni bagwi je dopha je ha hwnmani kok hinkhe, abo hwnmani kok hwnkhe je dopha je ha, mane je raja gwnang Kaitor bono riya khe bo bono raja wngkha hai di bana. Mane je dopha je ha-o je dopha tongnai, a ha-o tongwi tongnai a dopha rok tumungno ang nono rwi rwkha a ha, a ha rwmani a dopha rok, a dophani borok tumungno ani dagimani, mane Isorni kok khnaya hinkhe, a dopha rok ani sama hai khe tongya hinkhe, borok no ang bising puri khe se khlainai hinwi sao. Actually, dada, sudu dopha simi ya, ha simi ya, emonki nukhung phondo kwbangma nukhung. Ing, kwbangma, abo hai, amo dopha, dopha o, dopha o jotono a borok tongwi dopha khopjak, hai di bana. Pas soita nukhung hwnkhe se kami romjago, hai di bana. Hinkhe tabuk a dopha rok tongmano kok khnaya hinkhe, Kaitorni dagimano kok khnaya hinkhe, a dopha rokno bising puri khlai. Hinkhe tabuk chwng bising puri tongkha. Ta a dopha o chwng, buini dopha chwng mechenjak kha. Mechenjak kha, Bible sao. Tumungno ani kok khnaya hinkhe a dophano ang bising puri khlainai, a dophano ang buini dopha bai mechenai hinwi sao. Mane, Soitan dopha bai hinwi sao. Acha dada, ini kokno satoya, majonai. Hingke bo bai khe nuk, da romdi chwng SS chwng Tiprasa hai rok khobjagwi da chini je gana gana rastro Mizoram, Nagaland, Manipur wngthung, Meghalaya wngthung hai diba. Da abo to jede origin ni kok nai thang khe chwng to dopha thamsa se. Hai diba chwng same, tamni blood ni borok se chwng sana thang, nukhung kaisa borok se. Hingke oro je abo hai rokno tabuk nwng tam saklainai je abo hai khe mane buini bumung naharwi akhwnai je chwng bai chwng rilainai rok. Chwng bai chwng amo borok saimaya hwnkhe borokni kunu dus kwrwi. Borokni bisingo bongni no soitan samung tangwi tongo. Tei buini kok bo khwnao borok. Borok khai mane bujimani phaiyani bagwi no borok bo tongmungno salsa kuchugo tongnai Isor bono samung tang kha khai. Bokho wngwi maya kunu kok kwrwi. Hai diba, ani bagwi Kaitor khlai maya, atwi kunu kwrwi. Bini phan kebo paiya. Yaphang bo bono, busuk bo bono. Hai diba? Ani bagwi tini tamnai, Jonojati Suksa Monch bumung to buini kok bai. Hai phano o hano mane chana wansukya, khina wansukya hwnma kok ta. Boi bini bokhok mai si kwrwi. Ani bagwi dopha kwma mani bahai khe kwma ba. Bising pori bahai khe wngkha ba ni kok khnaya. Tini Mizo, tini Naga, Christian wngwi Jisuno manwi borokno thumsa wngwi thangkha. Hai phano bono borok Naga Naga no. He, tini Manipuri Naga bai Nagaland Naga borok thumsa. Wngkha tini chwng wngkha tamo wngkha bising pori wngkha Isorni obisap se chwng. Acha, tei kaisa nugo dada, je Manipuri o khipi wng thangma rok, lai thangnai rok, abono mwsai mano, tamo hwnkha hwnkhe naidi, oro dopha, sana thangkhe dopha chwng kaisa dopha se. Phiya ba oro je Manipur, Kuki rok bai je Mumukli wngthoi Torok re, Manipuri no rwlai sajingo ani kok ang buji mankha aro. Bo je samani chini culture riti niti nari khe samani. Tini bokhorok simani Brahman no chini borok bisingo dairy mani 13 din bisingo no ma khlainai hinwi. Brahman rok khairo. Abo Tiprasani riti ni abo. Abo to Brahman wngwi se. Abo ang tabro sa. Abo hwnkhe borokni bisingo khai 30 din nango. Borokni wngkha 30 din naidi. Hwnkhe chwngno khe bwtharna bagwi. Nini jaga rang kwrwi khe jaga jomi ma phalsinai hwnkhe kwma kha. Abo khe kwbangma. Hwnkhe chini raja rokbo to guru rokno twi khe. Guru, hwnkhe guru rokni, guru nwngkha, yakungni twi sui bo nwnglaikha. Convert wngwi thangkha, tabuk romdi murti puja, Tiprasa to murti puja khaiya. Nini Osa Kali wngthung, Kali Kai wngthung, Saraswati Kai wngthung, abo to Tiprasani ya. Phiya Tiprasani mwtaini bumung tongo. Jara wathap khlainai, hai khe lamphar wathap care khainai borok sai mano. Jara osa rok sai mano. Mwtaini bumung mano. Phiya Tiprasani jeta khlaimani riti niti bai, tabuk romdi buini jeta khlaimani, abo mix chini bisingo habwi thangkha. Hwnkhe tabuk romdi tabuk convert wngwi thangkha ang samai. Aro actually nai thang khe, wathap khaimani to kaisa chwng swmai kaisa nai thang khai a jora bo rathalai barlai. Hai jema Isorno yapharo. Hwnkhe Jisu phai tamo sakha ba, "Norok tei barna nangliya," hinwi, "rathana nangliya," hinwi. Chwng rathana nangliya, chwng rathaliya chwng. Kaham wngwi thangmani. Kaham wngwi thangkha. Aboni bagwi no naidi. Mane, hamyano yakarwi, hamyano kaham phaima se. Kaham phaima se. Chwng kubui Isor chwng khulumkha ta. Kubui buphano chwng khulumna nangnai. O hano swnamnaisano chwng ma khulumnai. Hwnkhe tini aboni bagwino diari Isaiah ni bwskango, Isaiah bwskango tamo saknai. Chapter 16 verse o hwnkhe 12 o sao. Tamo saknai. Phiya nono monya dopha. Monya hwnwi tamo ba? Mono mani ya ta. Bini kok khnaya. Phiya nono monya dopha eba harok nini seleng wngnani soya hwnkhe, aborok komornai hinwi sao, a dopharok paisugwino bukcha khlaijaknai hinwi sao. Bwswk kirima singsa. Je borok Kaitorno monya hinkhe, a dophano ang sokmuri painai, bukcha khlainai. Belai kirima singsa se. Do, akon belai kirima singsa. Belai hambai, hinkhe last o mono paithago mono swngnai. Tabuk ST himani, o ST himani no nwng bahai khe nuk? Romdi tabuk chwng category to chwng nugo chini India o kwbangma ST to chini North East o simi ya. Tabuk North East ni yang North, South India rogo bo tongo. Chwngno solya dopha rok bo ST category khobjagwi tongo. Hwnkhe o tabuk chini Christian rok le double double ST facility ma mankha nunu. Abo he borok abo samani karon hwnkhe. Ang class 9, 10 no 8 rogo porwi tongphuru no ang stipend nwngbo sai mankha na phuru. Stipend ang manphuru wansa rok maya, ang nukmani ta ani o boyos o umoro. Wansa rok nasigwi ma tongo. Facility maya kintu chwng khe mano aphuru. Phiya ba turu turu dabwi tamo kha chini borok se manliya, kintu bong borok khai manwi tongkha. Kwbangma facility rok. ST himani tamo ba? Abo bo bai khe nwng ST ki abo jat da? Jat. Abo hi. Tam bagwi rimani. ST to schedule tribe, schedule tribe no bono. Sinimung ta, schedule tribe to kaisa sinimung dopha hai se ble. Borok. Bo khe bai khe bo sinimung dopha, dopha sinimung bo bono wngkha hinkhe lekha pora kwrwi bo chuk sukya. Phan kwrwi kho bini. Ukuluk usuljak. Aborok no ST category o khobjak. Abo hai se. Phiya schedule tribe bai religion le phero. Phero, abo belai phero, abo city no bujiya wngwi tongo. Aboni bagwi ang tango kok swngkha, ang bagwi no to already Imphal o, Manipur o relai rwsika. Manipur o relai ya diba chwng bai chwngno Kuki rok bai tabuk Mugli rok no already relai rwsika abono twi no. Hwnkhe chini oro bo tabuk bongni bising twi mo hai khe bo haino nugwi tongo ta je borok je direct samani je Christian rok no hwnkhe borok already je chajakya wngmani abo hai direct samani hwnkhe tek di hwnkhe tabuk ST je facility manai bo certificate, double certificate o facility nahar tongnai rok no borok no batil khainai rok hinwi sai tongo. Phiya ba Bastobo hwnkhe to kus kwrwi chwng mas maya. ST facility da man tongnai hwnkhe je general tongnai chwngno solya, wansa rok mangse chini double double man tongo. Chwng Christian rok sana thangkhe abono bokhorogo damani chaya do. Tabuk sana thangkhe ta. Obo wngkha swngcharni manwi. Obo swngcharni manwi no uansukyaui chwng Kaitorni a manwi no se chwng maya wngnai.